It's yet another Saturday Night Live here on Mibawa Television #1, ladies and gentlemen. It is what it is. Zappa Mwamba DJ Boo. Kana kete mweja basi. Waziziwa? Chaka cha nyuwa ni chimeneji. Zappa Mwamba. Tinene happy new year guy. 2022. Zose kukhala zose Zappa Mwamba basi. Zappa Mwamba. Zatsopano. Zofunikira kwambiri. Tandia mkulembele wanga. Lero tikusangalala chifukwa ndi nyimbo the cream of the crop, local music. Yeni ija Zappa Mwamba. Madansi yake ukwazi wa makhala joti fumbi gobo. Tingu nena kuti nkhana yake ndimeneyo. I was celebrating Joseph Nkasa on Showbiz. Yeah. Ndachita kunenetsa kuti ndi munthu mmodzi amene anabweretsa revolution of Malawian music. Yes. Samamuyewale. Ndipo lero tikati kuone kwera papa. Ndi munthu wofunikira kwambiri. Akagwira makina zimakhala bwanji. Special thanks to our main sponsor WS Bet. Nkhana yake ndimweja star 356 hash. Ndikuza mafusa kuti ayi ndrama zingati ku bet yako teni kwacha yokha basi ndio mukhoza kukhala milionia lerolo. Kana yake pafupi basi. Kuli anthu ena akudabwa kapena amakayika kuti zinthu zikukhala bwanji. Tikunena kuti WS Bet iwezu ufunika kuti upite pa chigulu kukabeta ayi pa phone pompo zimatheka. Malingana ndi nkhani ya COVID uli kunyumba kwako basi ndikumabetcha bwino. Ndrama ndikumatheka. Then ndrama noka chita mphumi umatenga bwanji ndrama. Wamayi ndi wamayi. Iye tikumano ufunika chonjo. Ali withdraw mapanga bwanji. Umapita konko. Ayi chimene chimachitika kawiri. Pampamba kapena pa Airtel Money ukafuna kubeta umayuza account yako imene yoyo. Komanso ngati wawina ndalama. Ndalama zimalowanso mu account yako yomwe ija bwino ya Airtel Money kapena mpamba basi chabwino atwenda kumafusa kuti tikapangano dial star 356 hash tipangeno chani kujoina tu ndi ulere pali ma game ambiri pamene pacha pali soka pali hockey pali zambiri kutengera mene ungafunira siza maswera amozi anthu ambira mwati muna ndizampira okha isi zampira zoka feti makonda basketball yetu pali zonse nasiyana kubeta anso pamenepo mwatero kuti nditu malume komanso ife tithokoze kwambiri anthu abwino amene mukuonera program imene auzeni muakodole anzanu kuti nthawi imene mmadikira ija yakwanano komanso tathokoze WS Bet pankani imene kuti iwo akubweza kwa ndani kwa ma artist tabange appreciate wa support mwaupeteka kwa oimba kunjako. Ladies and gentlemen, put your hands together for Pungu Joseph Nkasa. Hallelujah. Amen. Sanga ya mahiro ndayimanga kumutu. Ndazola pulusa mwana mamunai. Sandiga kuti mpaka msalire. Mtondo wanga wata kwabololoka. Kuchipatala komwe tinkadalira kalero. Ndikumene ife amera mano. Misimu ya wantu ikupululuka. Kumochare nitembwango sanyikiza kulungu mandano la makasu kukumba mayenje mopasa manga kalanga tafuna kusala mukuluka kwa mayayi mbale wanga mukulowa bantu ulibadiwa abitakuti ulibadiwa ankakoti ajirizo tu madoto siwa bwino ntchito yawo nawoso muliri ukwapulisa siokaunena nkaleso boma akalipano lilikalikili kukwirira nduna kumwayiwa tichipatala cha pamwamba kumene olemera ningaka yawo koma mukaona sokutachimawo akulira ifa kupula ipete zipatala zathu sizikutitandiza muno
ndalama zilipo titawire kunja masiku 3 mukona ndege ikusisa maliro payapote ulipadiwa apita kuti ulipadiwa moyo wa munde ankakosi machirisa Hello Malawi, hello Malawi, I love you all. Fire pick up body mkalu, timbenene chose kutera tupe, mafumu andodo akula sipewa, kwa zao sawera makutedwa nzero, asirikali wototeza sikolawo, ifa ikwa bandula, sio paso kuti kumene ndikulowa, amaomba ifuti nkubala kisebona, maloya majaji apololoka, anasukulu atera pansi, oimba kakale watu azisuzo, mapuleya anthu aluso kuli chete. Ulipadiwa apita kote machiriso ulipadiwa apita kote machiriso Hello Malaka Sanje, hello Chitipa, Susu, Lilongwe. I can see you. I can see you all. Choo. Yes, this is beautiful. Thank you. WS Bet. Barani ndalama za nkhaninkhani ndi WS Bet yomwe imadziwikanso kuti World Star Betting. Diteni kwacha yokha mutha kupata ndalama zokwanira 20 million kwacha. Kuti musele imbani *356# kapena lowani pa tsamba la wsbet.co.mw. WS Bet. Ndalama. We. Sakundisi baziko ndawona zawopya ndalimapo makanyowa kuminda ya watu oleme ndambalapo makabodo odula ndi ngwango sambirika okona kungotenga sana kulambula
mafume ndikuzikwe konera fungulesisa kufunda zomwezo moyo uno kupaseredwa semabafu ndiwo chipande muliyenda komaewo atandiwona anandifusa yarula mbasa ya umbawi wako nikufuna ikakupasisha nikufuna we nikufuna ikakupasisha ikontokoza mulu wenifundo josata ikontokoza mulu wenipasa sabwino naliyani wenitukula wenipesa baba mibado ya mawa izaliye saudala fire anandipesa ndiri pakai ndiri mbundi kunuka kwembe isikanga ziri kumapa monga kapolo osauka ndinangomva nkasa wewe kabweze kasu kwa mwene mungu nipo kuyambira le siwe soka polo ndikufuna kukudalisa siko lake lomwe uzasanga koma Yehova atandiwona ananifosa koduliyasa yalula mpasa ya umbawi wako nikufuna nikakupasisha nikufuna nikakupasisha nikutokoza Mungu wenifundo josata nikutokoza Mungu wenipasa sabwino naliyani wenitukula weniweza mibado ya mawa izaliye saudala anandiuza uchosemani maiwe ndichita zodabwisa zakusamusa kwechumbe zakala ndenyumba kunyamba zakupasa mamiliyoni mapulado machipi zakayika ndinemuno imachita zintu zodabwisa machisanzo waisa uno yafalawo anauloka poumapwe adani awo adamira komaeoba ataniwona ananefosa oduliyasha yalula mbasa ya umbawi wako nikufuna zakupasisha nikufuna we nikufuna zakupasisha nikuntokoza Mungu wenifundo josata nikutokoza Mungu wenipasa sabwino naliyani weniweza mibado ya mawa izaliye saudala ninamwaza masapa ndiyapa koma panalibe muno analimawo chokakuma ndinafusa kodiyo amena kulangula ndene anayanka ndine Yehova wa maka uneza iwe nkasa kawazako tazi kulira kwako ndakuumba lero ndisekola mayanga lero ndisekola mayanga
mulanje aire mwaisufanana kupata kusiyana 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 kali moto yangaisha abe mpaka dikodegerera abe mpaka amuna mpaka ae mpaka sindiri pano jolinga chikusawe tukutalane komabali nchito sinazotokazi antu achifundo amakupasa moto kumu yesiko inandilonjezaka kuti mwana waimba bwino komamuna olimba ntimangati andipondereza kulisi akalero ndikamaenda anthu ambirako kodi yankasa kali moto mwenikapati imango yanka anandipasandako kuopa mfumu ingasanduke yaboza isowona sindinaseke wanankubo ananena basonga anati kasakatekekani anane sikoli kulantaya anapa kumbayani pakachere chirimba kuchileka kuzingwangwa chula zaire sindinako kana pumalina libila inachesera kuyang'anira muzisha kuti mamawa ndikakumani nano inatamanga amanga mwawani kuti kapena andisekulire mama komachosadziwa anaimbira mfiti manja kuno saloti ndakwira fuwa la moto ena mwaiwo ositenga ngati masa kundikhamisa ndi mafuta ndinati yayi futola ngasi mafuta futola ndikuona
Shingira nemengamu cholinga cho kana nsaonane mungamve bwanje mukanakalangati fumu ya ziko kuitana kapolo zikomo bwana chifundo chanunda toko munali nawo timaofuna kundifa zakuta ndizo oti tisezile ena kujanyema ena antaya makoko ino mfumu yolamulira mafumu ndakulepherani kuti ndikupezeni ndakweimba nyimbo iyi chimwena mukavule chikumbumtima choka chikukwireni watching Mibao television that dazzles. Yes. And I agree. Mabadwalero kodi kabena mufuna mukumbusile sipinjo zimwe sinalimono amala utatafuna mande ya maufe atiri kudichewere eni antaka kumaenda masauso kangawe kumweka maiwala inalindikavuzo tibula wantu mayo ni yesyo inija mafumu kumesongano yesedwa mapolisi akungwe ya mwana asuka ekufulidwa mahapo kanja kuja kukumesa hola kufika kumuchula mbale wanga wima uja amena nchita kupotokolelwa kosa kukalangatika mwana pie pangalati ya pire kaunda masomotika nataya Mose walero Mose walero Mose walero Mose walero walipula sigo mamosa wama kaka yote mbelelelwa icha mulungu walisekerera zikwa akukondwera ndi usogolere usogolere cho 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 cho
Pandala mayondi yanda Njagaisa oh moya watu Njagaisa la pere kando wakaisa Sakwa munu Muninge ni munu Mukunya sisa ngope mayambana yenga Mondo wakwe ya sao ne kabwini Amakala ngati mtembo omwe umakumanda Maliro waki Ojita kupandi mwara Kumwetulila kumaonese za chikalibi Chafukola kwa ngome usho Kumapangisa kuti pachiko ukwezedwe Kapena kushite timo shwani Kakala kama sanga mfumu kumakwala Amaya mwana ngobe ya chimwemwe Sanga sankidala muntu pande msero Yekuti asanga ulabi Kare karero Ushipoloro Anasanga ulabi Umbuli, ndi umbuli, anasangaola, ngombe yongo siku, kaola, chima za ufumo, kaola, chindu cho sabuma, kaola, choma na mfundo, kaola, akote cheku wawe, kaola, kuika, cho. Mapembera chani Ana zinkanira upanda chekolo Toka ikalowa nyumba mwa mwa bolongo Muzamvako lira ngate kole malero Wanjo sangwe ipira ni manjapye Wipembera msina la munu Toka mumachewa kote sezi ngateke Usiku muna woloka Chisanjo mole na joino wana bolongo Anene makona Sowere na Bible Amuna tatu osapati kizamerungu Anakana Upembe safano Fumina la mula kute wa samangiti Ndipo haka wachete tente Kama hiwo sana chite mandani Ya mot mensemu yao Ina ale papo Kare
kalero kuchepololo nthawi ya moto kunali vanthu amatoko anali kufuna kumuyerekedwera mulungu kumtenga ngati suweniwa anali kuja shamba kumwa mwawo chidakwa nalowerera zama analumba malere kuyamba kutokwana mlengi wawo owapa samoyo atatana pya ntima kapena kuti kunyangala nazuka pando wawo mankoko nalamula ziko kuti ntaka ng'ambeka uyambe kumeza anthu amoyo kakala nali kulira kufuna chikanisa atatana seke kutu anang'ana kumbali zosawa kuza kuti wena atengerepo unsyo kalekalero kuchipololo anasankawo lapika na ufawe ndi umbole anasankawo lapika omeyawesema anasankawo lapika ibasa ufumu anasankawo lapika indoje sakumu anasankawo lapika chopanda mfundo anasankawo lapika akuti chikuwawe anasankawo lapika oyi tight. Cho. More fire people. Cho. Yes. Size ya bueno. Size ya po. Palombe, are you there? Palombe. Chiringa. Cho. Doa. Salima. I love you people. WS no fire. Amenyere. Yeah. It is happening now. Live at Midawa. Yes. Bugumva bwino.
masulo enasona fika eularira maripiro anawayamba obwera masina simosimo obwera masana namaliza obwera mama osana pansalupia olawira nafosafosa satakabwa kutilinganisha maende munda wangu yankakoto ndakwanirisya chilungama isanjana ne mulu wachita chilungama sesedwaodalape ikaima chilungama mamawa chilungama masana chilungama masulo chilungama ifamba na Yesu mamawa chilungama masana chilungama masulo chilungama ifamba na Yesu. Hello Malawi, hello Malawi, are you happy? Are you there? Joringawe awerenge kote ndino watu wapemera muri afisi wolusa kamverana maindi babu leke chibwana tawi ya pita teka kote mapempero ando ali kutali ni molonge tisanjana ni oshita chilungama tisesedo dalafi ikaima chilungama mamawa chilungama masana chilungama masulo chilungama ifamba njala Yesu mamawa chilungama masana chilungama masulo chilungama ifamba njala Yesu. Sakodonazi chito wamba cholinga choti yakakondwereso yeme adamu manje chilungamo chano ngatisije kosa chale mmeni ya farisi kwa mulungu semukakona mamuna Yesu anatera tisanjana ni mulungu oshita chilungamo izesezo dalape ikaima chilungamo mamawa chilungamo masana chilungamo masulo chilungamo ifamba njala Yesu mamawa chilungamo masana chilungamo masulo chilungamo ifamba njala Yesu. Shemusha bangwe sikumula tumukonane mofaya bayani kashere
machinjiri machinjiri Rwanda for fire people Jumbe Maketa I love you Zililelo amalawi osadandaula tidakalipo timaokondane inu ndife sitimanyozana yes Zuzu ndukuonani Tindife wombana andomanga chimoze tikanalilandisa ziko kama mangona kumana satana amena kutafuna wantu sekondese atenda jala ndengozi tikanamenya nkondo ya chiwenewene imitima yosweka ofuneka tikwade tipindemawo nikusipokerera izo ngatide ukali wochoka kwa ndala leze mpima Bajatu wakakwiya tisaiwa leto amakhala manyapesa nakulenga chepesa ni ukali nakulenga chepesa ni ukali wanu wabweresa merere muno ukali wanu wasekesa makampani ukali wanu ndalama ikusowa muno ukali wanu
mwachiramulo malemba kunena upani Yehova mukakhala omvera ndiwofunisisa monga mwachiramulo musajaza bwino zopezeka pasiko popanda olira koma mukapanda kumvera Yehova monga mwazolembedwa miliri yoopya izakutoledwa pamatope ya wantu kuzakhala njala miliri yoopya panjira ngoziteire Yehova amaseka koma akakwiya pamafambere amakana chibwana kuchita uchisiru ngakhale zinthu za mtusu akanena wanena palibanga lese kodi alibe deputy ngati sikukanikanoka kuyanja dikire mikwiyo nakulenga chepesani ukali nakulenga chepesani ukali ukali wanu wabweresa milili muno ukali wanu ampani ukali wanu nalama ekusoka muno ukali wanu chindoko muno ukali wanu Mayasini, are you here? Mirepa. Kwa Mayaka, for fire. Tarire. I love you people. Karonga, Kaporo. Yes. For fire. Chinji kamwendo. Nsundwe. Are you feeling it? Mbatalika, you people. Where you. Dancer, I love you. Chepesani ukali, nakulenga. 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 Chepesani ukali. WS Bet. Barani ndalama za nkhaninkhani ndi WS Bet yomwe imadziwikanso kuti World Star Betting. Diteni kwacha yokha mutha kupata ndalama zokwanira 20 million kwacha. Kuti musele imbani *356# kapena lowani pa tsamba la wasbet.co.mw. WS Bet. Ndalama. Bawa Television number 1 Pungu Joseph Nkasa ineyo ninganena kuti ndi legend ndi munthu woti wavinisa makolo athu ndi munthu woti olo ana athu akuvina nyimbo zake mpaka pano right. Joseph tabwera kuno ase pale anthu amene akuonera Yes. kuchokera pa tsamba la Facebook ena
ali ku America, Yes. ena ali mu John Momo, ena mpaka ali ku England. Mzona. Ndi anthu oti anachoka kuno kumpanje kale kale. Yes, yes. Mungauze kuti chani pa nthawi ino. Timakonda. Timafunira zabwino. China chichonse chawo chikhale chabwino. Tidakalipo. Chifukwa ndi anthu oti anachoka kale kale kumudzi. Komwe anapita ndi nyimbo zanu. Zina za anawa akuchita kuzipeza pompano. Chabwino. Chimene ndikufuna nditentheuza njonna kuti nyimbo zanu ndizofunikira kwambiri. Itathokoza kwambiri. Ehetu. Ndanyadira kwambiri. Pali ena anapempha nyimbo zina kuti yayi pa popular demand nyimbo zina zimungatibwerezere. Aha. Ziteka? Nyimbo ngati ziti. Tipasireni. Ndikukupatsani list pompano. No problem. To those who are watching on Facebook, ladies and gentlemen, masukani mutitumizire nyimbo zimene mukuona ngati iwo angathe kubwereza pano. Chifukwa tu Pungu Josephine Kasa ndi mmodzi yekha. Komanso nthawi imene tili nayo pamoyo uno kuti tizipanga celebrate the life of our artists m'Malawi munomu ndi inoyi. Wakulu, inuyo tu ndi munthu wofunikira kwambiri. Tikuyamika Kwambiri. Sono ndamva mukutchula mayina. Iye kwa mayaka. Yes. Kwakuti. Pamene ndi malo oti munakhalako ngati. Yes. Malo ena sinakale koma kuli mafanzi athu. Kuli mafanzi. Ndipo amatikonda kwambiri. Eya. Tikuyenera kuwapasa ulemu. Kuteka kuonera. Tikuyenera kuwalemekeza kuti tidakalipo. Eti? Kwambiri. Timaziwa kuti amatifunira zabwino. Amatifira. Kwambiri. Mwina ena anatitaya komano tikungowakumbutsa ungwata akasa kuti tidakalipo. Iyayi kukutayani sana kutayani. Komanso inuyo pakatipa munadzati zi. So pano zi amene iyu zinakhala bwa. Kupuma. Kupuma? Kupuma. Kozati kuta? Ayi, kozati kuta. Sono ena kupuma. Ena mwano kuzati kuta. Ayi, tinazolera mwano. Eti? Anthu amatikalasula, deira amatikalasula. Zina timbatha kuyankhako, zina ungomwera madzi. Koma tikaona kuti chikuwira kwambiri timangoyankha basi kuti amwene tiyeni maloza atigawane tonse ndi anthu. Pepani twe. More fire. Machine. More fire. Pungu ndiwe munthu mmodzi woti ena ana achichepere. Yes. Ena akuonera. Chifukwa ena anachoka kuno kwali ndi kaluso koyimba. Ku John kumene apitako, ku America komwe apitako ndi anthunso oti kaluso kakakhala ngati. Adakali nako. Angaphunzire chani kuchokera kwa iwe? Chachikulu. Chimene chimafunika mu industry yathu ya izi zoyimba ndikudeka. Ukadeka ine ndimanena kuti ndakakhala opupuluma ntazitaya kalekale. Chifukwa namba abamu yoyamba yachiwiri yachitatu yachinayi yachisanu zimene zoti mwina zimadusa zaka zitatu muziwa kudusa 3 years tusa ina kubena kuocha tusa ina after 3 years kubena ndemuganiza kuti zinayi zaka zingati koma tinadeka amwene akakankankwaso akaka ndikasatire bobo kena kuti nakaona diso la nkhono licha. So pano kuchokera pa albamu chomati waenda wapenga. Pamene munabeba kwambiri. Yes. Mu nyimbo zimene zija zilimo mwaba muli nyimbo zingati wale? Zimo 12. 12. Mu nyimbo 12 zonse ndikukhulupirira pa nyimbo ina iliyonse zina izobeba. Zonse zobeka. China chichonse chamene muja chobeka. Ndipo zinateka. So pano iwe ndiwe artist mmodzi amene anati kuimba nyimbo sunadalire artist wina kuti akupange mmati chani featuring. Yes. Suno zinateka bwanji pamene? Anali makani kwambiri. Makani kwambiri kuti awawa akunama. Ifeti yese toka. Tione kuti kodi breakthrough ilipo kapena palibe. Zikativuta. Makaso athu adakalipo. Ndime zathu zidakalipo. Tikagwaza. Mwamwayi. Tinaona kuti taboleza. Komano sizinayizophweka. Sizinayizophweka. Iya itu ndizimene tikusangalalira lero kuti artist mmodzi muno Malawi, artist wa makani, artist wovuta kwambiri ndiwe munthu mmodzi amene pano tikupanga
celebration to yes zinthu zofunikira kwambiri ndikunyadiranso kwambiri zinadzamva kuti munadzafuna kuyimira kumudzika zinakanika ndizona komano zinakanika zinakanika tinazaona kuti azathu ena akanayimira ndekugwa kwawo kunali kumvesa chisoni ndenaona kuti ananga ife tikagwa tiloweraso kuti lingoyimiratu kumbuyo konkuno zinatheka amwe. No, beautiful. In case of just joining us, ladies and gentlemen, I'm celebrating Pungu Joseph Nkasa. Yes. Amene ndi Kayo, amene tikunena kuti legend athu kuno ku Malawi. Anthu awawa samafuna kuata ayayi. Chifukwa, this is the history of Malawian music, and this is the dictionary of Malawian music. Basi tu mwamamadzeru. Mazi ndendamo. Ndacheza kwambiri. Ndathokoza so kwambiri. Ena kundigodola apo yayichokapo. Chokapo. Oh, komaso noted. Kumene kwako ndithu chonde tumizani ndi tumautenga mutiuze nyimbo imene mungafune kuti Pungu Joseph Nkasa abwereze zofunikira kwambiri. Ndathokoza ulemu wanu ndanyadira kwambiri. Zikoma kwambiri. Mr. DD Samati ese fotembeledwa. Tilibe zifukwa kamena mangawa ndi mulungu. Timamalo. Tafasana. Musamati ponye myala inuye akachi. Musamati ponye myala na fesoni. Musamati tembere mahomo tidabisa. Joseph Nkasa Samanyose Ampau. Achumanano musire mekensa wasawe. Tikamaso sabwe msamati yeso tembele. Tiribesi fugwa kapena mangawa ndemolo. Kamati sete makala ngati mukutesa sola. Mambala umpawe amene alibe madoe. Simana ngawe fechachi na bolambo. Chauta mwini ndiye mwe asi kusintani. Masauka usadenge chingo kusimpani. Uuseni ngati munafika kamaya. Chabaule ni bastolo yao anale. Kawarenga kutisapi silim soke. Imamalo ayi tafasani. Fosa mulungu sabilo silim sokolo. Usari zanga wasauka. Usipepa mulungu sabilo silim sokolo. Salemele Zajeza wilo Zazagala Nawi ato is Africa Zolemba lemba Zolemba lemba Zosa inasai Zosa zedi kirangeno Malawi Malawi You feel it? Anzalwena na chitangano kosa Anamenya wantu kutukwana fumu muzimuna Meu kudimba daka popera poison Siri kaminda kutia talima wonemba Anakumba busewu ndi mulata dawu Unali chingongoli kukala anatawisa Anadula minga kukai unjika panchiko Anasiya wantata wawo manisame Anaiwala kote chawolo chizati Cheche inatu sokola ma Muyo moyo Imamalu Afasani Nefose mulungu sabwilo zeri soko Usariri Zanga wasauka Sibepa mulungu sabwilo zeri soko Zaemele Zajeza
saina zonse zikira inu entere ha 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 side Blankaya Nyambadwe Ale Silomoni Hello How you feeling? Nanchori How you feeling? Lunzu, I can see you people. Yes, on fire. Sanje. There you are. Ansani lena anachita mwana kusamo. Anamenya wantu kutukwana fumo muzemu. Mbeu kutimba daka kupera poison. Siri kaminda kutia talima one kwazi. Anakumba muzeu ndi mulata da uchola. Kunalichi ngongole kukala anata. Nadula minda kukai ujika panchi. Anasiya wantata wa wombani sami. Anaiwala kutichawala chizaki. Jenje inatu sokola moto uya maya. Dimamalo nafasani Fose molongo sabwino seji sokolo Usari Sanda osa
Thank you, Malawi. Thank you. Wina ati konda yefe kwenzira tuye ati fona ye indenta wisozo sikondano chachekolo Mulungu amanena kuti tonse tinachimwa ndikuperewera kulemera wa Mulungu ndipo iye amene aziyesa kuti ali olungama amazinyenga yekha timabulula mphulupulu zathu kuomeza mphulupulu zathu nthawi ngati imeneyi kuti iye alipo yekha ndife anthu ochimwa koma tikayandikira kwa iye amasuka zonse alibe nazo zoti awazulana atani alibe nazo ntchito ndiye wina atha kuzisunga kuti ina anthu awa ndochimwa ameneyi ndochimwa we iye alibe nazo ntchito ina Mr. Organizer, ina ukaloze basamano kachimene chabale muchi kanati uzisimba fungola kutile ndikachi mochi sibwezi wanga kutulu nyumba zawo napangama endo makomo wanachoka bwi atasesikana ndiba awa tiwanake kolompalu atati pobwera kume ukatikulire bisije maero panzipiri eshi kulendo pokwera minipa kutamangira kumakanyo mwasoka pakati panji minipa siya wakupompa waforomoka kumene imwaiyambi matameje utenga wafika wakuli amuna nusintu sizili bwino sindita kunena zambi muzitamangira kusentoko unosalota ukalosedwa si zosaziwa adaimbira mfiti manje lunga ndikubada wamashirenu chichita kuza usana unosalota ukalosedwa si zosaziwa adaimbira mfiti manje lunga ndikubada wamashirema chichita kuza
kuza usana. Ukaloze basuma nunga muyambe mwandifusai masanza womwenda pala sizolinga changazime chifundo changa chomwechi kunabwera wantu suloli undidanda uliraku unjakwa wadera ape malo maonekedwe apusi inengongo chemeku era inawapasaka chipi kutipumula nimbe Koma mpindi za usiku anazuka ngati simba maya manja watatenga natiusha kutimusha we mwamantati nakona pakona kusipindanga wenye anatenga katunduye opanda opindisana naye sanafune kungochoka nafuna kundipasa banyera anandikokona pasana akasanga anatana nao Undo china pesa ngwa Di wala sandika kutafune Undo salosa Walosera su Dosa siwa Ada ipira mfiti macho Lunga Niko bada Omashire Chishita kuja usana Undo salosa Ukalosera su Dosa siwa Ada ipira mfiti macho Lunga Niko bada Omashire Chishita kuja usana Kukasia Lilongwe Kasia more fire people Ay Kuyangana misinda Ndikuona matemo Kusonyeza vena kumenyana Kusirala pachiko Akusungira Beni wansemba kumpasa Akuonongerana mbele Kuonerana mboto Kucholerana sala mboto Chifugwa chokangane Audido Apolisi niyame Ndiudindo wa Ukwimisa chiteteso Amalawi asamenyane Kaniyo sapota sipa Katizifike pamenetu Dare sili mariseke Tiali Malawi Tikwirane manjati mane Umosi Umwera Tirimbegisi Batani ntende Bagate
tisalumane ndife vana kamosi mpoto ndigonjese ndani ngondo dzanje njala ferefefe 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 are you feeling it? Liwonde, liwonde, liwonde. More fire, people. Are you feeling it? Monga pungu. Sindingalore. Kuti wantwazi kuntana. Naleta chikaku chipe. Nipo siri ndiveni yake. Analia mosi ya meni. Ango ukirana poera. Masapota asipani. Mupindula chana. Noka kutemana. Muperana zintu zaweni. Aina kendi olemera. Angoenda timalirisi. Ifeti kukona kuzisakasi. Mwina kamba kaumbuli. Timachita sina mongo kupulira. Asionera kukulu. Tina simpati kutamu. Kutiviye peso mbuli. Usukulu za kwacha. Ikalowe, malawe. Kwera nemanja kimani. Kumera. Irimiri sebata nintendere. Agade. Salumane ndifewana. Umpoto. Gonjese ndani kondo zanje njala. Ferefefe. Ferefefe. Get my clear. Are you feeling monkey bear? Monkey bear, monkey bear, monkey bear. Anashuku mungaononge sokolo ndare ndikanyama koipa sika maenda wamba masoka kukumana nako samala kanga kuchi tintiri akulira maofesi ndichani chapu sakutire mbanchito amumisa mitimanga okulula ngongwa chambuya ngoma pokwe Musika muunga ingo ponye Nanu mapirionea Simunga limbani Ndimare bala Chungu Lama muna bala Sapanirire maudini Mwana wakaliri la nyanga Semere yesosi Ibomo Malawe Umwere Atani Agade, Ibewana, Kumpode, Ode, Salomon,
kuchala zafika pa mwana wakana pala mutu wakasoko masiku awiri timba wapita nkani zomwezere nisamaliyo siko lafika marechereche kumene kwa pyata wantima wa moto ngatoli nakoka jera tushire ukale masipano ifayali ingofikira kudula mwa bofera samalambo pewachi wewe uzo jamwana sipotanku samaeleke imawoti demu mungufuna moyo mutafula kale tena matenga iyo fota kushira kwake soka sama simba soka sama simba maimba shimini tovuza ononga zapita kale soka sama simba baba soka sama simba baba maimba shimini tovuza ononga zapita kale Sanama, Sanama. Nasawa, Nasawa. Nasawa. Kongwe, Kongwe, Kongwe. Of Africa. Hello. Munakana upungu wanga munachita chipongwe pochoka pala munapita kutala veni kaone sanu kuna mbiri nandi pesa kuti chalite mwana wangu kumibawa sakugwili kusinda kumeneko mwameze chu walowa ntupi msungu makanize zobwira kuzawa zunza abale chabwino siribeka poti ndife abale wanu sitingate kukukana sitakala zowawa tazirane kuzo jamwana sipotanto samaeleke mauozite mwe ukufuna moyo utafula kale nena matengani ndiyo foja kuchira soka sema simba Fatima soka sema simba kufatima tovuza ononga sabita baba soka sema simba soka sema simba tovuza ononga sabita kale bebere cho Yes. Amenyele. Cho. How you feeling?
ndinamanga nyumba yanga panchenga pobwera nyumba yapita ndawononga mphamvu zanga pachabe ndagwira ntchito yanjakata analipo ena nkandichenjeza kuti pano samanga nyumba momomwekana nalipo sambera zakapa ere foto kupoboloma kutamanga mwasi kusambeses uononge sasabu kupoboloma kutamanga mwasi kusambeses uononge sasabu imbaso kupoboloma kutamanga mwasi kusambeses uononge sasabu chakutema ku telefoni mire kulowa cholinga ndima ukwere ndisale konseku kukwida manyasi antu amene nali kundichengeza lero wako kukusa moto makaninda chosa kwasala kulira ndamva nkwa ere moto kupoboloma kutamanga mwasi kusambese kuonenge sasa mwini kupoboloma tamanga mwasi sambeses kuononge saza wiku kupoboloma muna kusambanga mwasi kusambeses kuononge saza wiku Loani pa Lusanugu Good. Good. Mukawa wese kote na kumana naye akukwera bwato mamuna ulendo wa pasedia moto mwanga mukuyenda zinyakanyaka ine ndifumu yanga sitikuona na ndidisala bwino udani udayamba kawine na natila na nenda anaipeleka kwa zisokolo sao ndiya longo wawo chipongwe cha chikolo akutirimira mpaka nkonde ayakaboka lutipera ziweto ine ndikatilifuse akutumana kukungati usikanino kwapewa kuwocha mozi ndafona pomwe satiweroze mushabwera lero sadigirira mfumu inakosatu kane nani tisadigirira mfumu inasati yanje pakalita muna pakana mfumu ina isabwere kuza kiwomola ipea iyo yasuluka baba ipea ikwiyo yakandapala sekondari wakabwera ni memba chuma changa ndibwere usaiwale
wewe sine babo wako, babo wako alipo ile changa chinali chifundo. Mwana wa mlongo wanga ni mbuzi sasa imepaeka, ukasa chitafino abale wako usakwile pakono. Masekwano sifunika omwe ana mwayingi koma chifuko chenyere unakomedwa kuja miromo amuna ni zirombo ona lero akutumisa chombo sokolo likatera lamwala masika la jebese likoko iwe nige kadana bagana fomwe isadiweroze musabwela li sadigirira fumu ninakusati sine babo wako wako alipo ine changa chinali chifundo. Mwana wa mlongo wangu ndi mbuzi sasa imepae chito za masiku kunika omwe ana mwayingi koma chifungwa cha nyere kumedwa kuja milomo amuna amuna ndi siromo ona lero wakutopesa chombo sokolo likate lamwala masika la jembebe kukuu iwe nile kadana baka na fomwe isati werosi usabwela le sadigirira fumwina baka niti fumwina isabwela ku mipiyo puma tiribe mpaka naja kukosi kwanu chitapwa Malawi nonse sikuli chandilero andu ena malemba maucheni awo amene uchasapita ya ndine ndili pano by public demand andu akuti padiwa ibwerere ndine ndani kuti ndikane chifuniro cha Malawi ndikuifukiza yes. Dieni tonse abaleo ya maliro ndaimanga kumoto kazola porosa mwana mamuna ine sendika nika kuti paka msalire kondo wanga watakopololoka kusipatala komwe tinkadalira kalero ndikumene ifamera mano isimu ya wantu ikupololoka kumosale
tembwango sanjekeza asokulunguma ndanola makati kukumba mayenje mupasa manta kalanga tafuna kusalama mibawa kumayaye mbale wanga mukulawa wantu uli badewa apita kote uli badewa moyo wa muntu apita kote achirisa kukwira nduna kumai watuchipatala cha pamwamba kumene wolemera ningaka yawo koma mukaona sokuti achumawo akulira ifa kupuraivete zipatala zathu sizikutithandiza muno ndalama ziliko tikhawire kunja masiku atatu mukuona ndege ikusisa maliro paeyapote ulipadiwa apita kote achiriso ulipadiwa apita kote achiriso chiwembe sochi chiwembe manje to sekutera tupe mafumu andodo afula sipewa komezao nawelama ya kutendwa nseru asirikali wateteze siko lawo imfa ikwapulula sio basa kuti kumene ndikulowa amaomba mifuti nkuparakiseko malo ya majaji apololoka anasukulu atera pansi Moimba kakale wantu azisuzo mafureya atwaluso kulizeke ulipadiwa apita kote mashirese ulipadiwa apita kote mashirese yomweyo Cheza konera mibawa televisioni ifetu timakonda konera mibawa televisioni ambiri amakonda konera mibawa televisioni
televisioni ifeyo timakonda konera mibawa televisioni ambiri yamakonda konera mibawa televisioni Muno Malawi mibawa lipwangate abale wolele oyale ogone oyale ogone nimosieka abale wolele oyale ogone oyale ogone nimosieka Malawi muno mibawa ilipwangate muno Malawi mibawa ilipwangate abaye olele Soti kunja kore nsam, ninya seke, munke ya mawanga, lodala
manja muna badwa lodala bere muna ya mwalo tikakala ife chauti anatiwa watifula tire tasandoka serengware kafuchechewotera kuteka sindingachekera samwe nekomwapoisoni wandaole waendiseoka eme oloweinalela apawe mojepelade achekolo sepepera somba chinamwani somba chikawani matawale jali funa kunena ndeno owerusa kumabwalo majaji malo ya mafumunya kwa wapamo ndiyapolese chiweruso mwachipotosa mwachisakanisa ndindalama chipupuza lowa mutima zandesama chilungamo chacha tikapita kupulisozi ndende siku zaza ndampawe olemera amala makoma chuma cha chimawasefa mungaine mwana wa mpawe ndisipera kundende konkulu sindiwonaso chokalira moyo kusiko ngati ni maloza waindisoka uluweinalilo ambawe mosepera njeno omaho kachekolo sepepera moyo kusauka chimozi penda pe siku kwako kuchalira ule ilipile sinchito makama moika pomo chiyambi chakuchita bwino muntu awonezo wa Yehova molongo wa mpongo ndalama alina zona sapa manjako ayembekeze kesitu chito sipa kampani po kapena kupira mpo ina ili yose ya manja kupatola kukapira papa kwaende so molowe inalera hawe mozepera njeno koma chachekolo sepepera Safarao chu Mtopwa more fire people so chitika pataone zafika poti zandikwana makandika kala chete
ndayamba kukumbukira kwa wokomani aikweza mbuwa ya matemba aikweza nanje nyumba ya rende angokweza ngatakukaneza ine paweleza tane tengo wokwira nderebe chomwe chekombosa nkwangwa anati ndichisano base pano ndikoti pamoreni twala gologolo wali mwandani pamoreni twala afosi ali mwandani pamoreni twala pano ndikoti pamoreni wali mwandani pamoreni twala afosi ali mwandani pamoreni twala mama Kuchenala mulipo kuchenala Musimwa Misiasi Tangala Oyo Mateketa Mare mahonya Oyo uyo kutusa mununde ngatina mahalale akandinyamula ule kaduse bachena olo kalikolo kamuolo kalikolo nasala bangono fika mapini yake wokongo machereni muri manyalo kumawadi wona kuluvi kumene kuchebako songo kwano ndekode Munango mari mandane Amoreni twala Sumaili ali mandane Amoreni twala Ali mandane Twala Mamawa Oyo Cho Ediso Lelezo Kikala ya chikopa changaze Ibulira ngati ya magesi Cho Chikanda
Sansi Mpunga. More fire, people. cholinga ndisunge ndakwatira nkalamba iyi cholinga ndisunge anyamata kuenda kapita kumibawa sabwera anyamata kuenda kapita kumibawa sabwera amangoti ndisabwera be ndisabwera be ndisabwera amangoti ndisabwera be ndisabwera be ndisabwera be cholinga nesunge yakwatira nkalamba abale cholinga nesunge anyamata kuenda kapita ku sabwera anyamata kuenda kapita kulipa sabwera amangoti ndisabwera be ndisabwera be ndisabwera amangoti ndisabwera be ndisabwera be ndisabwera Nyamata kumbuye kunyeta asanga mukaenda choni kisipita kumuzo ino wachinyamata kumbuye kucheta asanga mukaenda choni kisipita kumuzo Siana anawa nukengo Enotombo ya mwana mamusa Chalo siana mwanina anapeza mbena polo Balibe Johnson, Kadifa. Balibe Johnson, Kadifa. Ungare mere, Ulimoye. Ungare mere, Ulimoye. That's Africa. That's Africa. Are you feeling right? Cape Town, Cape Town. Johannesburg, Durban. Pretoria, Orange Free State. Are you feeling it, people? Oh yeah!
love you. Take it down. Mute it. Oh yes, ladies and gentlemen, I hope you're having a good time watching your favorite TV, Mibawa Television. Jose, tabwirani guy. Yeah, gwirani madzi guy. Beautiful anthu ambiri panopa. Yes. Kuchokera pa tsamba la Facebook. Anthu akusangalala kwambiri. Natoza umbiri. More than 1,000 people are watching you just on Facebook only. Beautiful. Tikaphatikiza ma channels ena ndi ena Zuku, GoTV, DSTV. Tinene kuti more than 4 million people are watching you right. Wow. Zinthu zofunikira kwambiri. Ena ake ananena kuti nsachule koma ndachule. Chabwino. Anena kuti mphatso iyi inuyo ndi legend wawo. Chabwino. Ndithu. Amene ndi bangwe wane anati ya ichonde mugule madzi. Zikomo kwambiri. Kapena uja timanti nkangwa planted. Amene uja. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndanyadira kwambiri. Komanso sindiziwerenga. Iye musawerenga. Sindiziwerenga. Yes. Komanso pali ena. Yes. Kuchoka ku England. Ata Hilton P. Amene akhala kukutumizirani kena kake. Chabwino. Ndathokozeratu. In advance. Ndathokozeratu. Thank you, boss man. Komanso kuziwa. Iweyo ndiwe munthu mmodzi. Anthu adabwa nawo kwambiri mmene mmasanjira mavesi. So pano anthu apemphapo nyimbo zingapo. No problem. Apempha mtima mmalo. Apempha Mose walero. Apempha mphuno salota. Komanso apempha anamva. Mphuno salota. Mtima mmalo. Anamva. Mose walero. Akuti mizimu. Okay. Pali ina ndaiwala ngati. Ndaiwala iti. Iti. Woyera. Akuti woyera. Pepani. Tsopano mukuona mmene anthu akusangalalira chonje. Pakufunika kuti kutsogoloku tizipanga tu zinthuzi. Ndipo eneo lomwe amandiyitana ino Mibawa daily. Amene ndi Joseph Nkaza. Jose. Yes. Ndikupemphe ungomwa madzi pang'ono. No problem. Ndikuita nazo 1 minute muzabwereze nyimbozi. Right, ladies and gentlemen, I hope you're having a good time. It is what it is. Mibawa TV. Bada bing, bada bang. Nditani nzanga amene yu DJ Boo. Malume. Moto. Zikuteka atu. Zikuteka. Ngona mutu wayaka. Amwe. Tayatsa moto. Iyetu. Chimene chimachitika kawiri. Achinyamatafe. Nyimbo izizi akamaimba timatindiza makolo, nyimbo zopanda ntchito. Timatindiza chikalekale. Pamene timabalalika. This is real 150% Malawian music. Authentic. Zeni zachi Malawi. Kunja kwa kama onera mati Malawian music. Yetu nditu. Maona panopa panayaka moto beni chopa ka manganje wazona madanza chiloko. Yetu. Tumatetokoseso chief engineer watu usiku wa lero Lusako ntakomwa. Ameneyo. Akupanga zoti ifetezeveka bwino chonje. Sound ya bwino kwambiri. Komanso zida zonse zisibera bwino bwino. Kwambiri kwaje. Right, a message coming from our sponsors, WSBet. Yes, solo muko zamafuza kuti WSBet timabetcha bwanji. Pamenepo. Nkhani yake mungopanga *356#. Makamaka enanso amene ali munomo ndi ena amene mukuonera ku nyumbako. Tamumvetsereni nyamatayi. Yeah. Tikuti bwa? Mukapanga dial *356#. Ikubweretserani menu pa phone panupo. Kenako mwene apange register kuti akupaseni namba yanu ya chinsisi.
mukapanga register ndi namba yanu ya chinsisiyo muyamba kubecha. Okay. Sono mukhoza mabecha muli pa nyumba sizopita konkuya ku WSBet office yawo. Pamene ndifuna kuti anthu amvesese. Ndi nkhani ya ma COVID muli pa khomo. Kosa mayenda enda. Iya, mukhoza kala mbedolo usiku mukugona kutenga mosi wanu walero ndikupanga bwino zinthu ndikumatheka. Ndikubecha adu ndithu. Sono sindalama zambiri izobecha. Kuyambira 10 kwacha yokha basi. Inuyo mutakhala bwana. Mukhoza kala ndi mwayi ndithu wopata ndalama zofika mpaka na 20 million kwacha. Pamenepo 10 baba. Anthu akusaka ndalama. Kwambiri itu. Teire kusaka ndalama. Ndalama ndi paliponse. Kulowa mulimbimu anthu akuthamanga. Komanso tithokoze ma sponsor athu WSBet chifukwa monga nthawi ya COVID-19 akubweza kwa ma artist kunjako kuti ma artist so apase platform kuti nawo apite patsogolo komanso kina kake kapathumba apa monga nthawi yavuta ndete apase support tayembere machandithu wa WSBet. Kwambiri, thank you so much to WSBet nzofunikira kwambiri. Artist ndi munthu wofunikira kwambiri. Just imagine kuti dziko lili likhale wopanda music. Tizipanga chani opanda nyimbo? Tizipanga chani? Mudzipita malo osiyana sangalo ndikumangoyang'anizana. Hayi. Music is a therapy. Maona panopa ankasa pamene akupangira. Pamene papa tipatsa firu ina yabwino kwambiri. Kwambiri kwake. Special thanks goes to WSBet. Definitely. Komanso mukuzopita so pamakinachi a internet. Sinapite patali. Yes. Mukuzopanga wsbet.co.mw. Kuti muna mafuna kupanga mundi makina a internet. Sifuna siko sali nawe ya. Ngati muli ndi mwayi imene mukuzopita ndithu pa internet. Pa phone pompo, smartphone, kaya pa laptop yanu. Yetu. Hiyayi nkhani yofunikira kwambiri. Right, nthawi ina iliyonse panopo timitane nkasa abwereze tu nyimbo zija. Phungu afikeso ndithu. Phungu ndi phungu basi. Ine ndimanena kuti kawiri kuti ma artist ngati awawa pamatha kutenga zaka zina 100 kuti padzapezeke wina ngati uyu. So let's have a good time now. Yes. We need to celebrate you order kalipo panopa. Legendary. Eni ache. Mizu. Ine nacheza naye ananduza kuti DT music hii ine sinapitire nkalasi. Iyi nza chibadure basi. Sizoti kuti pali university anapitira iya. Awawa anthu akwena kuti asangalale ndi music. Iyi ndi original music. Palibe kuti anasampola wina wake. Panopa tapemphe abandi abwerere panopa tione kuti tiyambe motani. Ma special request on demand. Beautiful music. Kuchokera ku Facebook, komanso kuchokera kwa anthu onse mukuonera kunjako. Nkhani yake imene WSBet. Komanso moving forward tikupemphanso ninu ya oonera mutiuze kuti wiki ya mawa kapena inayo mungadzafune kuti muonere ndani pa stage panopa. Tatiuzeni zimenezo ndithu. Pita pa face yathu pa page yathu ya pa Facebook, Mibawa TV. Yes. Kaponyeni ni inbox pamene po basi. Kwambiri. Zafika. Zofunikira kwambiri. Hiyayi malume ineyo ndikupempheni kuti mukankoke nyamata amene tione kuti zita bwanji. Tanena kuti paujeni apa akubwereza mtima mmalo Mose walero mizimu anamva pali ina mphuno salota mfumu ina hiyayi amene wamva. WSBet. Patani ndalama za nkhaninkhani ndi WSBet yomwe imadziwikanso kuti World Star Betting. Ndi 10 kwacha yokha mutha kupata ndalama zokwanira 20 million kwacha. Kuti musele imbani *356# kapena lowani pa tsamba la wsbet.co.mw. WSBet. Ndalama. Musamati ponye mnyala inuyeni yakai. Musamati ponye mnyala na feso ndiwan. Musamati tembelele malomo didali. Joseph Nkasakri samanyose ampawe. Perererere.
Samaso sabwe msamati Yesu temberere Tiribe mangawa kapena mangawa ni mungu Mukamaji seka makala ngati mukutisiso Mabala umbao amene alibe madoko tala Siti mada ngawa ifeja chiku na bola mwe Chauka mwini niyamwe asi usingenye Kasauka usatenge chingwa kusipana Kuuzeni ngati munafika kwa mayaka Chaba uleni pastolo ya onale Kawarenga kutisa mwi siri sokole Timama Afasani Timfuse mulungu sabwina siri soko Salire Sanga wasawoka Isipepa mulungu sabwina siri soko Zeme Zeme Sasangala Now we are two is a thing Zolemba Zolemba So say So say Cho Ansanu wena na chita mwana posamu Anamenya wantu kutukwana fumu musimu Mbeu kudimba daka kopera poiso Ushirika minda kutia talimu awone mbasi Anakumba bunsewu ndi mulata daucho Kunalishi ngongole kukala anatawisa Bofaya Ulaminga kukai unjika panchi Anasiya wantu atawawo mbani same Anaiwala kutichawa loka chisate Chenche inati msokola mayo muyo muyo Oh, tafasali Nifuse mulungu sabino siri msoko Zanga wasawoka Sipenga mulungu sabino siri msoko Zalemele Sajiza wino Isasangalala Tauya tu isafika Zolembalema Zolembalema Zosaina saina Zosesi Ira yengo Non-stop Chenda malango abale sikoli na mudia Ndiko mbele ya nankanao Minyama inaiwo sebebwe Ya kuya nilisimu Chikani chano bamba mene china ya miramu Kare fetiri wan Kwezi dupano more mfomo Ya kuya nilisimu Umawe watu tika chitekeni kutauni Kuka kumana ndira mo Mapenda wosho somuke Ya kuya nilisimu Tight, just man, tight Koneseka emisimu Ulichetea kwia Koneseka emisimu Ukiuse kukemaye Koneseka emisimu Kumahameni ya kile Koneseka emisimu Ukiuse kukemaye More fire!
sakidwa nda polisi yakwiya ni misimu umanga nyumba yako yokongola pachika bwino ona ikungambike suna kone moko mali kukwa yakwiya ni misimu Koneseka yakwiye koneseka emisimu utusekugeza koneseka emisimu mahameni yakwiye koneseka emisimu utusekugeza mwayo Mabadera itogoze sako ntakomwa amene ndi sound engineer usiku uno amene ndi dolo amene akulumikiza zonse kuti kumayiko mulikonse omwe mukumvera zikhale bwino chonchi zikomo kwambiri blo umayita mwatimirira bandi imene ikuswa pano imene ikupanga backup Joseph Nkasi Nepsi Sounds anyamatawa si anthu ambaye anthu amasinja mwe okay tikambabe simezo ya tikubasirani nyimbo icha umene tichokera mukuzi wako nanga ndisiti mabadwaliro kodi imene ise ili ndikaphindu pang'ono alipo wasitika mliza alipo wasitika Fam nyimbo imasiku ano imandivuta kuimba I don't know udindi jani koma imandivutirako I don't know why the reason koma ano imandivuta so you have to understand me please koma abe chifukwa demand dimenya Mabadwaliro kodi kapena mufuna mukombozedwe sipinja somasinale muno amala utatafuna madeya mau atiri kudi nchewere eni antuka kumaenda mmazausi kantawe kumweka maiwala inalini kafuzotibula wanu mayoniya yachiwiri icha mafomu kumesongano unyesedwa apolisi akungo yang'ana asimaikufulidwa mahafu kanja utakukomesa kolo como chula mbale wanga weimba uja amena nashita kupotwa kwa leda kosa kukala nguti kama na pira pangona nguno ngalatia pire kaunda sokote kanataya Mose walero walepola seko pamoto ntaka yote mmereredwa icha mulungu walisekerera ze akukondwera ndi usokole wako nangati siti mabadwalero atolangane akalemba mudandau nangoswika kutibulidwa wabusa ndani kuti muno muli njala ukalemba souzasowa anthu anyala kuonesedwa chimanga chopakiridwa makali moto
chimanga tikugairana ndififite kwachayogaisira azimaye kusulira atulawo denje bwana olambula tidya lero songana usana tekuita na shoferi usakale panosibanduka chimanga chomwe chindi chomwe tikaonese kuzimba kugola uko antaka masalambuyo mukumakomoka nanga chimanga chonaona Mose wa lero South Africa Mose wa lero walipula sigo pamoto Mtaka yote mireredwa icho Adani Mulungu walisegerera sigo Akukombera dewe sokolere Usokolere Usokolere, hey, usokolere, usokolere, usokolere. Are you feeling it? Malawi, are you happy? Ukanati uzizifa fungo na kutile ndikachi Sibwezi wandakutulu nyumba zawo napangama Pakomo wanachokapi atasasika nendibakalawo Kiwanati kulubani atati kwabwera kumeleko Mukati kulire bisike maero panzipiri Ulendo kokwera mini pasi kutamangi kumakanyo Masoka bakati banjira mini pasi yalowa kupompo Opulumuka kumene imwaiyambi madameji Tenga wa vito amuna nusinti sisi ino Sindita kunena zambi musita mangira kupinchima Unosalota ukaloseda si Tosa ziwa Anaimira pinchima Lunga lunga Nikubada kwa mashire Chita kuza usana Unosalota ukaloseda si Tosa ziwa Anaimira pinchima Lunga lunga Nikubada kwa mashire Chita kuza usana Cho. Sumanunga muyambe mwandifusai Masanza wa mwende fala wa sisolinga zanga zime Chifundo changa chomwechi kunabwera wantu sulo Kunidanda ulira kuti kuchakwa wadera wapepe malo Maonekede ya pusisa inengongo cheme kufo Inawapasaka chipinda kutipu mulani mmenemu Indi
za usiku anasuka ngati simbayambaya manja watatenga futi natiuza kuti musakwe mwamantati nakona pasiku zipinga anatenga katundu yensa upande upikisana naye sanafune kungochoka nafuna kundipasa bashera anandikugoda bashara akasanga katananawo soni chinapesa ngwa ndiwolosa ndikakutafune unosalota ukalosiloso chosachiva adaimira mfezi longa uwana wamashire chichita kuzausana unosalota ukalosiloso chosachiva anaimira mpita lunga ubaga kwa machirema chichita kuza usana cho wai chinakanaka are you there? Musisi, I can see you people. Wakapoloma mtanja machinga muliko Kwachipamba muliko Moleni Mtwala love you people. Drama ulipo guitarist ulipo bassman Isheke kibodi ulipo Kizo amenyere Wasafa Manja Cho. Yes. Sindiri pano ndicho linga chopye sintuza wena tukutalanga ndi kumakalikanya inayotuka hii anto wachefu amakone nkampoto tight. Yes. Sindiri pan, solinga chop.
Martin Diaz. I see you. Thank you. Mr. Ntakoma, I love you, bossman. Maita. Saizi Bukana. Kangwa Plantaya. Are you there?
koma kokwera kusika ingopo nanu mabilionea simungalimane ndi malebala majunio kalamamuna pangaka apanilile mauli mwana akalili anya semere yansati ikote Malawi Basidia mutu mwanga mukuyenda zinyakanyaka ine ndifumu yanga siti kuona nandi disola bwino udani unayamba tawime nanatiranda minda anaipeleka kwa zizukulu zawo ndi alongo awo chipongwe cha chikulu akutirimira mpaka nkone achibale awo ayambapo kale utipera ziweto tiwana tatikazi angotigwirira utigona puleni ine ndikati ndifusa akuti ana kuze mungati uze chani popewa kuocha musa tafuna pomweni isati weroze musabwera le tisayembekeza mfumu inakoza tane nane tisayembekeza mfumu inangozate pakane kamuna pakana mfumu ina isabwere koza chiweru oh mipi sekondari wakabwera ndi memba chuma changa ndibwezere usaiwale sine bambo wako alipo ine changa chinali chifundo mwana wa mlongo wangu ndi mphunzitsi azaime paye ukasachita bwino abale yako uzagwire pankona kama chifukwa cha nyere unakomedwa kuja milomo hamuna ndizirombo ona lero akutumisa chombo musabwela lele cho zikutenga atu thank you zikuyenda kwambiri pali magalimoto awiri ena ake panjapa amene anachinga nsewu tamangani pa galimoto china chake chachitika. Thank you so much. We have got very good news for you. Okay. Ase anthu akusangalala kwambiri. Atokoza. Panopanda ngulandira utenga kuchokera ku England. That's London. My brother, Honorable Alan
Ndi Honorable Kunkuyu, yeah. Honorable Kunkuyu. Anena kuti mumasangalasa kwambiri. Ziko. Ngati pali munthu mmodzi amene ukena kuti uzidziwe iwe kuti amamvera nyimbo za Joseph Nkasa. Ndi Honorable Kunkuyu. Honorable Kunkuyu. So pano anena kuti chimene uchimve. Kuti your composition iweyo for the next kapena 50 years ngati iweso uphunzisa ana enawa. Yes. Palibe amene atazayimbe ngati iwe. Ndizoona eti? Pachimene chocho muli ntchito ngati pali mwana wina amene akutsatirani mphunziseni. Chabwino. Chifukwa tu onsewo amene ali mbuyo mwanumu. Ndima uziziwa etu apapa sangafikepo mwapambesesa uyu ndi mtunda wina koma amamenya be amayesetsa ndi choncho tikumavina nangati ngatani okay komano going forward anena kuti akufuna kuti akuthokozeni kwambiri chabwino for being an artist in Malawi. He is very proud to be a Malawian akamamvera nyimbo zanu. So pano pachimene chocho Honorable Kunkuyu anena kuti mutipatsa account yanu kuti aponyeko ndichule ngati mutakuchula ndichule mutakuchula pano ndipakanema atu oh chabwino ndichule mutakuchula ndichulete nangasi Honorable Kunkuyu, thank you so much for supporting my brother here, the artist with 100,000 kwacha. Thank you so much. Beautiful. Thank you very much. Ena ndi ena azingonditumizira pompa ndikuyankhulani. Chabwino. Pano patili pa dance timalize dance iyi yatsala pang'ono kuti. Tisanamalize. Eya. Ndithokozeretu. Honorable Kunkuyu. Eya. Inese ndimaunyadilani. Kwambiri. Inu monga wachinyamata nzanga. Kwambiri. Sitichitenga chophweka kuti inu masapota ife. Muli ndi ufulu osapota ena aliwonse amene mungakonde. Kwambiri. Koma inu munasankha ife kuti sapota. Ifeyo tisapitiriza kuchita zabwino zimene zingasangalatse mtima wanu. Kwambiri. Ndikukhulupirira kuti sinokha mwina Honorable Kunkuyu. Kuliso anthu ena amene sazionesera koma. Kwambiri. Timasangalatsa. Mwachimene mwalonjezachi. Tikungopempha kuti akaunti tisiya. Kuti mwina mwake tiguleko bonya. Kwambiri. Kulikonse kumene muli tikuthokozani kwambiri. Beautiful. Vehicle registration number BM 1880. Vehicle registration number BM 1880. Please go to your car right away. Ndithu ndi mmene tikuchitira panopa. Why not? This is an artist ndinamanena kuti chimene chandisangalatsa kwambiri munomo mumibawa multipurpose hall mwadzadza achinyamata ambiri. Meaning kuti nyimbo za Nkasa sikuti amamvera kumudzi kokha ndi choncho ete. Beautiful music. Joseph Nkasa iwe ase. Yes. Iwe ndi machine ase. Tiyamike kumwamba. Umakwana gunda machine. Fire mabomba. Fire. Tire moto panopa jansia sana pang'ono kuta. Yes. Beautiful music. Tangosala ni nyimbo ziwiri basi. Tiyeni nazo. Nyimbo ziwiri. Tiyeni nazo. Kumanzo dansiri kumapeto choncho. Zinthu zabwino ndikumabwera chonchi. Yes. Honorable Kunkuyu ndikumati dzidzimusa chonchi. Yes. Ndikuziwa yena aziti yankhula pompano. Pompano ndi. Iya yena amene muli ndi kena kake ndipezeni. Mkulu uyu ndi wathu. Maka. Chifukwa anthu ngati awa ndinena mobwerezanso. Being an artist is being a rare species. Anthu osowa kwambiri. Chifukwa chake ife tayitana kunoko. Chifukwa mtundu ndi wodabwisa kwambiri kuti amapeka bwanji amatani chorus kuti ayikumbukira amatani ndi anthu odabwisa kwambiri. Beautiful ine panopa. I'm honored to be with you my brother. Fire Mabomba machine. Thank you Fire Mabomba. Nep sounds. Tie nazo. Nep sounds. Yeah. Antu chaka chino taona mbwazi njala inate yati kwekweresa kotese ya teremo tajamade ya wofe owa wangate kwenene mamo sewerezo mujoko chankamwa antu okwanira fight for radio na mwanilo parera ito yambe fungo chanjala
panyanja yansawosa nina monde wakuwo amalondola zewa komase kolangero setajoka kongo keza sendeke ene masutu masokolo masokolo ene mawa amene oyera azapeka otizane nantano agoyesa otizasendeke ene masutu masokolo masokolo ene mawa wera mame oye azapeka otizane nantano agoyesa otizasendeke ene masutu body so shit so food I so shit some pussy la longe so mlongo asate songa back and say hola he's a sendeke eno masutu masokolo abuelo oyera vida bao oife mwina dikidwa nisamba wobesi ntima ukwete tikalemba zintu zolagwa tikafusa chefogwa chomwete maese tizasendeke weno baso basokole basokole thank you amene pika kwawo thank you. See you next time. I love you, Blantyre, Malawi. Didong, I love you. All over the world, I love you. May God bless you. Bless you. Bless you. Mene mau. Amene oyera. Adizane nantano. Jesa bwaye. Masokolo. Sakala. Abuela. Oyera. Pika kwawo. Jesa bwaye. Cho. Beautiful music is in Zapa Mwamba Zoka Zoka. Right now with me here is my main man DJ Boo. Umagwana Malume. Here is Zapa Mwamba Zoka Zoka. Special thanks goes to our main sponsor WS Bet. Nkani yake ndiyo savuta. Antu akuma beta bwanji wode.
Tikubecha sizovuta tiyayi. Angopanga star 356 hash. Mose walero ka smartphone zonse zikuteka. Yes. Nditeni kwacha yokha. Mukhoza kukhala miliyoniya lero. Anthu tiwakumakayika kuti WSBet umabeta bwanji. Anthu azolowera kuti umapita ku chiholo konko. Kuli chigulu. Ayi. Ndima covid wa Ayi. Muli pa nyumba basi, relaxing. Kuonera Mibawa TV. Bas. Mukungobecha. Bas. Star 356 hash. Mubera ka menu kuti teka ni namba yanu ya chinsisi. Namba yayo tapanga ni register. Basi zateka. Bas. Masiwiro siyana. Bas. Yep. Musadandaule WSBet right on your phone, right on your fingertips. Yes. Zinthu zofunikira kwambiri. Also on your website, muzopitaso ku www.wsbet.co.mw. Ngati muli ndi makina a internet, mene koso zikuteka ndithu. Kubeta kwa pamwamba. Sizovuta. No thukuta, no kugundana ndi anthu. Moving on, ntchito yateka. Zachitika. Tanzi tavina. Legendary performance. Osana. Zinthu zapamwamba kwambiri. Ainiya ka sound. Ayi. Koma titokoze koma. Titokoze. Titokoze so koma anthu ali pamakina. Pamakina panali ndani? Pamakina panali yankho. Panali yankho. Yankho pama graphics. Pama graphics. Cutting chiku. Pa FCC tinani ndani? FCC ndi Joel amene nyamata. Joel. Yes. Komanso event manager. Event manager bwana Steve Banda. Komanso the namanyonyolo wenweni. Amene yoyo. Amene mnyamata wamphulupulu kwambiri. Bwana Mphundu Mjumira. Chief producer. Tinao guys amene amathamanga pa floor. Tinao achine mpinda. Magayi opsa kwambiri. Kuli magayi sola ali makamera mmene mukuti zinthu zizoneka bwino kuno maango siyana. Ukuti ndi achina Bethia. Ali kumeneko. Kwina tindindani. Uku tindindani kuti amathamanga. Pama ndani kodi uyu. Nyamata wamphulupulu uyu. Anthu oyiwa alika umwe. Ladies and gentlemen, I hope you had a good time watching your favorite TV, Mibawa Television. Ife tili pano. January to December kumakupangani entertain. Kukusangalasani anthu kufunikira kwambiri. Ndeni WSBet oyimba osiyana adakabwerabe masabata kubwera. Ife tinanena kuti go to our page mutiyankhule kuti pa stage pano wiki ya mawa mufuna ndani. Kapena tiyambenso muhomo muno. Yini mungasankhe ndani kodi wiki ya mawa? Kuti azayimbe pano. Amene angayimbe wiki ya mawa ndani? Awa kuti Lulu. Awa kuti Agide. Awa kuti Gide Sharamanda. Uku ena kuti Joe Gwaradi. Ena kuti Mbenjere. Iyayi ndi mayina ambirimbiri. To those watching at home, I hope you had a great time. Yes. We want to thank you so much for having a good time. Thank you so much for choosing Kanema wanu yemweyo. Oh, page mene kumavuta? Page mene ndiyo savuta. Just like Mibawa TV on your phone, basi. Zateka basi. One more time, Lulu is coming next week. Wiki yokwera Lulu akalale pompano ndito Mibawa Television. Tukutsimikizireni kuti Lulu is going to be on this stage wiki ya mawa. Live. Mibawa TV, creativity that dazzles. From me, Super DT, and my main man here, DJ Boo. Ife tunena kuti thank you so much. Bada bing, bada bang, we're out. Have a good night. WSBet. Barani ndalama zankhaninkhani ndi WSBet yomwe imadziwikanso kuti World Star Betting. Nditeni kwacha yokha mutha kupata ndalama zokwanira 20 million kwacha. Kuti musele imbani star 356 hash kapena lowani pa tsamba la wsbet.co.mw. WSBet. Ndalama